life tonight. For the first time, I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of his love. My friends, I'm gonna tell you I'm sailing on a sea of his love. I'm sailing on a sea of his love. I'm free. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of his love. It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights above. Now I'm sailing on the sea of his love. My friends, I'm gonna tell you I'm sailing on the sea of his love. I'm sailing on the sea of his love. I'm free. I'm free as a dove. Ia, viia le Atua i lenei taeao fou o le tatou polokalame lenei o le malu taeao faaleagaga. Ia e pei ona masani ai ia i taeao taitasi. Ae le i amataina la le tatou polokalame ma le tatou faasoa i lenei taeao, ia se i o tatou amata muamua i se tatalo. Ieova e le Atua o lo matou Tama, ae matou te le i faia o se galuega pe tautala foi i se upu e tasi pe lua o lo matou Atua i le taeao lenei. E muamua lava ona matou momoli ae le faafetai o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio. E ala lea i lau tausiga o lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou ola. Ina ua matou aulia mai lenei taeao fou ma lenei malama fou i lenei aso fou ua e foai ua e faaopoopo i aso o lo matou ola. A o matou nonofo maumau ai i lenei lalolagi e le tumau, e le faia foi mo i matou lenei lalolagi lo matou Atua. Ua uma ona e tapena le manuia i lou malo e faavavau lo matou Atua. Ona matou vivii ae lea ma faafoi ae atu le faafetai o le faamanu i lau afio i lenei taeao fou. Ina ua mou atu le po ma le pouliuli sa matou momoe ma malolo ai. Sa lilo i o matou tagata, sa matou le manatua o se mea lo matou Atua. Sa galo ia i matou mea uma. Ae ona o lou alofa tunoa ma lou agalelei ua mafua ai lo matou Atua, ona e toe fafagu i matou i lenei aso fou lo matou Atua. O le a se mea matou te avatu i lau afio i le taeao lenei Tama, e leai lava o se mea o ia i matou. Auā o mea uma lava o la Ieova ia lo matou Atua ua na o se leo o lo i totonu o matou tagata mo matou gutu lo matou Atua, matou te tautau ai lou alofa ma lou agalelei i le taeao lenei. Ona matou faapea atu ai lea lo matou Atua, ia matuā viia oe, ia matuā faaneeneina oe, ia foi atu mea uma i lau afio i le taeao lenei, o le viiga, o le faamanu, o le faaneetaga ma faaneeneega i lau afio, ina ia viia ma siitia ai oe lo matou Atua i le taeao lenei. Le Atua o atua, o le Alii o alii ma le Tupu o tupu. O le Atua oe o le lagi ma le lalolagi uma. E toatuli atu o tulivae uma i lau afio. E tautau atu e laulou faiva uma le paia ma le silisili ese o lau afio i le taeao lenei Tama. Tama ua masauni ma te folafola lau upu. Ua masauni ma te momoli lau upu o lau feau ma lenei savali i lenei taeao fou lo matou Atua Tama. Ae ma te le i tautala i lau upu ma lau afioga lo matou Atua, e muamua lava ona ma tatalo ma valaau ae i lou nofoalii i le lagi lo matou Atua i le taeao lenei. Liuliu alo mai ou fofoga, ma e talia mai la ma tatalo i le taeao lenei, le faafetai o le faamanu, o le faatoesega ma olega i ou luma i le taeao lenei. Tama, Tama, Agalelei mai lau afio i le folafolaina o lau upu i le taeao lenei Tama. Ua ma tatalo i lou Agaga Paia, Agaga Paia afio maia oe e fetalai oe i le taeao lenei. E te molimoli oo lau upu ma lau savali i aai o finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata, aemaise o le au paia i le taeao lenei lo matou Atua. Ma tatalo i se faauuga fou, le faauuga lea faapena ona sola ai le o ita mai, le faauuga lea e ufiufi ai i maua i le taeao lenei, a ia aliali pea lau afio i mea uma. Tau lava ina ia faaaoga mai o maguto ma leo faagaoioi foi o malaulaufaiva lo matou Atua, ia i le taeao lenei. A ia fetalai ma molioo e lou Agaga Paia lau savali ma lau upu ma lenei feau i lenei taeao fou Tama, ina ia laveaina se agaga mo lou Malo, a o sili o ia mea uma, ia faamalosia ai o le tino o Keriso, ina ia tasi le tino o Keriso. Ia amataina e lau afio o mea uma a maea, ia ma faapea ifo lava o i maua o auauna e le aoga, a ia foi atu mea uma i lau afio ina ia matua viia ai oe faavavau. I lou suafa paia, i lou suafa mamalu, lou suafa e silisili ese, e maualuga, e lautele, e loloto, le suafa o loo tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Oh, hallelujah. Glory, hallelujah. Ia, e le manatu ma le talitonuga ia o le a faia ia lou leo e fai ma fofoga taumolimoli su le faatonu Pastor Mike Buretta, ia ma te faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo ia i lau tapuaiga Samoa ia i lenei taeao fou. Ia ou paia ma ou sa ma ou faigata Samoa, ia o le a le toe oo lava i ai sa ma faamatalaga i lenei taeao. Aumaia le paia o le Atua, e paia na afua ai paia uma, ia ma te faatalofa atu ai ia i lau faasausauga Samoa ia i lenei itula o le taeao. Ia malo le soifua manuia, malo le lagi e mama ia i lenei aso fou ua tatou aulia faatasi mai i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Ia, faapitoa se faatalofa i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona faafailele malu ia i totonu o Aotearoa nei, nei taeao fou. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo ia outou susuga i faafeagaiga ia i lenei taeao fou. Ae le gata foi lea, ia o nisi o alo ma tama fanau a Samoa, ia o lo o taase i tuluiga e fia o lenei lalolagi ona o le talaiga o le talalelei o le Malo. Ia o fea lava o e maua mai ai lenei polokalame ma lenei auaunaga nei taeao fou. Ia faatalofa atu ma le agaga faaaloalo ia Global Kingdom TV Channel, ia ia te oe le tagata o le Atua. Ia ma lou faletua i lenei taeao fou, malo soifua manuia, ia malo le faatoatoa i le galuega a le Atua. Faatalofa atu foi i le au paia, le au pele, o uso ma tuafafine i le Alii i le tino o Keriso, ia i lenei taeao fou, malo tatalo, viia le Atua. Ia ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu, ia i lenei taeao matagofie. Ia e le faagaloina foi uo ma paaga a le Global Kingdom TV Channel, ia i tuluiga uma o lenei lalolagi o fea o e afio ai ma e saili malo ai, ia faatalofa atu ia te oe le pele, ia i lenei taeao fou. Ia viia le Alii. Ia e le faagaloina foi ia lenei itu o le tovine a le Atua i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia o le alofa tunoa ia i totonu o Niu Sila nei, ia o Upolu, ia o Tutuila, o Amerika, o Hawaii, Ausetalia. Ia faatalofa atu ia ia te outou auauna a le Atua, ia mo outou faletua nei taeao fou. Malo soifua manuia, malo le lagi e mama. Faatalofa atu foi si o matou tama taitai Elia Tavai, ia o lo o afio nei ma alaala i totonu o Puapua i Amerika Samoa. Faatalofa atu ma le agaga Faaaloalo ia te oe le tagata o le Atua i lenei taeao fou ma lenei aso matagofie, ia ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Le tatalo, ia alofa le Atua, ia, ia tumau pea lana faamalologa, ia ia te oe le tama taitai, faamalologa i le tino o le mafaufau, sili lana faamalologa faaleagaga, ia ia te oe le tama o le galuega. Le tatalo, maua lau tofa faale-Atua, ia aua lava le tausiga ia o le lafu mamoe a Keriso Iesu. Ia o se faatalofa lea, o se faafeiloai ia le paia o Samoa, le mamalu o Samoa, e le gata i lea o le aufaigaluega paia a le Atua, ia o le tino o Keriso, ia aiga uo ma e masani, ia o lo o faapea ona fiafia pea, mulimulitaia pea lenei polokalame o le malu taeao faaleagaga, ia i taeao taitasi. Ia malo le soifua manuia, malo le lagi e mama i lenei itula o le taeao. Ia avea ia ne foi lenei taimi e fai ai lou leo e fai ma fofoga tau molimoli i su le susuga le Alii Faatonu Pastor Mike. Ia momoli atu ai le agaga faafetai tele i tatou sponsors, kamupani, e le gata i lea, ia o Ekalesia, ia aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua mo latou faletua ma i latou uma, ia o lo o faapena ona lagolagoina lenei ministry, ia ma lenei alaleo ma lenei alaata, ia i aso taitasi. Ia na ua outou tagai ae nei i luga o le tatou screen, ia na ua i ai ia ia igoa o pisinisi, ia e le gata i lea o Ekalesia, Ia, o i latou ia, ia, lea ua fesoasoani foi ma tuutuu mai le tauau, ia, e lagolagoina ia lenei ministry, ia, i aso uma. Le tatalo, ia, agalelei le Atua, i susuga i alii pule mo latou faletua, faapea paia i aufaigaluega, ia, foai atu le malosi aua le fai o outou faiva. Le tatalo, ia, saunia e le Atua, ia, auala eseese o ana faamanuiaga, tatala le lagi, Liligi ifo ana faamanuiaga i outou susuga alii pule mo outou faletua ma pisinisi taitasi. Ae le gata i lea, ia o Ekalesia taitasi, aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua mo latou faletua, le tatalo, ia matua faamanuia tele le Atua ia i galuega taitasi, aemaise o auauna a le Atua mo latou faletua, ia ma pisinisi uma mai latou na ua i luga o le tatou screen, ia e tou ia igoa o kamupani ma Ekalesia o lo o faapena ona lagolagoina lenei ministry. Ia o se faafetai puupuu lea e momoli atu i lenei itula o le aso. Ia tuuina atu le minute lenei i susuga ia Pastor Mike po o le susuga Alii Faatonu. Ia pe i ai foi se mea e fia saunoa ai, ia ma momoli atu foi se faafetai ia i le aufaigaluega paia a le Atua i lenei itula o le aso. Ia, malo soifua manuia, malo le lagi e mama ia i lenei itula o le taeao. Pastor. Malo faafetai. O Samoa e tasi lava le faatalofa. Ia lea ua uma ona faatulima ma faatalofa atu ia le susuga ia Leatinuu i lenei taeao. Ia o le agaga o le faafetai. Ia le Atua. O le faamalo. Aua o lea ua Aso Faraile alii tatou vaiaso. Viia le Atua Pastor. Ia foi ua tatou pale mai ia le Atua. I le aso mulimuli o le tatou folauga ma le tatou sauniga o lenei foi vaiaso. A o tumau pea le faamalologa a le Atua o Lona agalelei, o Lona alofa faasoasoa mai mo i tatou Lana fanau. Malo le soifua manuia, malo le tauatai, malo foi le onosai i lavasiga, tiute ma faiva o lo outou feagai ai i so o se matata, i so o se meaalofa ma so o se taleni o lo o faapena ona outou ma tatou faalauteleina ai le Malo o le Atua. Malo. Malo le alolofa i le Atua ma Lona finagalo. Pei ona tatou faasoa i le tele o taimi, e leai se tagata soifua na faia e le Atua e leai sona aoga. Ae a ola le tagata e malamalama i lona mafuaaga ma lona faamoemoe na auina mai ai e le Atua i lenei lalolagi, ia e tasi le tatou misiona, tasi le tatou talaiga, tasi foi la tatou molimau. Ia, o le agaga lena i lenei taeao le atunuu, o le agaga o le faafetai. Ia, o ai na iluilu ma talotalo tatou te aulia mai lenei taeao, a o le alofa tunoa o le Atua. Fai ai ona tatou toe feiloai i luga o peau galugalu o le ea, aua e le o le poto, E le o le malosi, e le o le fitafita, a o le Agaga Paia o le Atua. Moni ma le malosi o Lona mana, ia mafai ona tatou toe feiloai i lenei taeao. E ui foi e faafaigofie tele o taimi i lo outou silasila mai ma le vaavaai atu foi, ia a o masini o mea o lo o faaaogaina, ia o lo o i ai agelu o lo o tauina le taua mo i tatou. Lea ua mafai ai ona agai atu le talaiga ma le misiona a le tatou auaunaga, ia ma oo atu ai i so o se maota ma so o se laoa. Momoli atu ai la le faamalo Ia le Atua. E au galulue, ia i latou uma lava, aemaise lava nei misionare, o i latou ia o lo o frontliners i le talalelei. Glory, hallelujah. Ma so o se auauna lava o lo o faapena ona usuai le taeao, aoauli afiafi, tuitui le faitotoa, so o se magaala e molimau ai le talalelei, Ia le Atua. Faamalo fai o faiva. Ia, lea ua tatou i ai i le aso Faraile. Ia le Atua, Pastor. O le mau masani a toeaiina. Faga uma loa. Ia, faga uma loa le Malo. Talofa tatou aiga. Malo le soifua manuia. Good morning everybody. Ia le Atua. Ese ma le matagofie o lenei taeao. Ia le Alii. Ia ma taeao uma lava a. E manatua foi e i le e, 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 o le uiga la o au faamatalaga, e foi le tutusa aso uma. A, pa fua la i le leaga o le aso nei ua tatou i ai, o le aso lava nei. A, e kau ke le iloa, e leai ma se isi o tatou e na te silafia pe kau ke aulia taeao pe leai. A, a fua la i le upu foi lea a le Atua ma le mau lea Salamo, o le aso lenei ua na fai e Ieova. Tatou te fiafia ma olioli ai. Ia matua olioli i le aso lenei. Amene. Aua ne i faatalitali lou olioli se i e olioli i taeao. Afai o na e te tiga i sisi i taeao lenei, a, se faagalo na mea ae olioli i le aso lenei. A, te ua e tiga tiga te ua e le aulia taeao e le faamagaloa lena tagata e te ita i ai. Amene. Amene. Pei o a fua la i le mauga le Afioga Paia a le Atua, o le aso lenei na fai e Ieova, tatou te fiafia ma olioli ai. Aleluia. Afai la o i ai se mea o faatiatamai i lou finagalo, pe i ai foi se isi foi lele o lea e tiga i ai lou loto, a even lava i fanau, a, o la ua usu lava le isi tamaitiiti e alu faigaluega, a, pe o foi tamaiti i le aoga, a la e te ita ai lava, a, la e i ai lava se mea la e ua faavaituuipu i lou finagalo foi ma lou loto, ia lea la e tiga ai lava, tiga, tiga. Soli, vai se isi ke ua oso se maʻi ke O le aso nei na fai e Ieova tatou te fiafia ai ma olioli. E le o se aso na fai e kau ke a. Kau ke ika ai. A, ia pe kau ke faamasino ai le isi tagata. A, ia ma tulaga faapena. Pe o se au lea fesoasoani atu pastor. A, o le aso lava lenei. Manaia tele. Viia le Atua. A o maua le manava, a o maua le ola mai le Alii. Ia, viia le Atua. O le aso e faapena ona tatou a celebrate. Ah. Ia, viia le Atua. Celebrate le manumalo ua uma ona manumaloina e Keriso. Ia. Mo i tatou uma lava. Aua e le i faasaoina mai tatou e se tapuaiga. Ia. Po o se talitonuga. A o le alofa o le Atua. Ua mafai ai ona tatou aulia mai lenei taeao. Ia, viia le Atua, Pastor. Aleluia. E le pese foi lele a tatou faapea celebrate Jesus. Ah. Ia, o le mea la lena e tatau ona tatou faia i taeao nei. O le ataata. Io, celebrate. Viia le Alii. Ia manatua o le aka e susu ai ivi se i tulou. Ah. Moni faamaoni. Ia, a o le mata faanoanoa ma le mata faauu. Ah, ia, e mamago ai ivi. Ah. Aleluia. Enjoy yourself. Ah. Viia le Atua. Ia, masalo lea la tatou agai i le tatou aiga i luga o upega tafailagi i lenei taeao. Ia, viia le Atua, Pastor. Moni. E faatalofa atu ia Sia Neueli, malo le soifua manuia i lenei taeao. Faatalofa atu Vaomu Ione, faafetai mafuta mai. Faamanuia le Atua i le aiga. Ami Tuanai, Faalogo Nonu, faafetai le mafuta mai. Silupe Fuiava. Ia, faapea foi le uso auauna ia Vaofusi Aso Maliu, faafetai le mafuta mai. Tuli Talavou Tunumafono, malo le soifua manuia. Ana Epenesa, good morning. Morning, good morning, Faamanuia le Atua i lenei taeao. Ia le Atua. Rosau Iafeta, faafetai le mafuta mai. Ia le Atua. Soli matagofie o le igoa pula. Lau pepa fiso. Oh, ia le Atua. Aleluia. Ia. E le igoa faapena o le tupu o Asuria foi lele le kakau i ai. Ia. Ia le Atua, pula. Aleluia. Ia le Atua. Ia faapea foi le faletua po o le uso auauna ia Moi Iafeta, faafetai mafuta mai. Malo soifua manuia. Aufaigaluega paia a le Atua. Ia le Alii Saito Motusaga, faamanuia le Atua i lenei taeao. Ia le Atua. Amen. Glory, hallelujah. Sita Ianeta Faafili. Ia le Atua. Malo le soifua manuia. Malo soifua manuia. Nei taeao fou, ia le Atua. Ia, faatalofa atu foi ia i le tamaitiiti safata lea o Alo Enosa Sakaria. Malo le soifua manuia. Malo le usu. Ia le Atua. Ia, faatalofa atu le susuga i le alii aoao. Susuga ia Ulale ma le faletua ia Sunema. Talofa Wellingtone. Malo soifua manuia. Malo le soifua manuia i lenei taeao. Ae Atua e fiafia ma e akaaka. Ia. Fai mai sau e asi mai maua. Ia le Atua. Tanielu Matau Iau, Maugatai Esau, malo le soifua manuia i lenei taeao. Manuia. Tatou aiga le faatuatua nei i taeao fou, uso matua fafine i le Alii. Tau le sulu Natanielu. God bless. Ia le Faamanuia le Atua. Ia, faatalofa atu foi i le tatou fafine lea ia Baby Taro Augustino. Oh. Malo le usu. Malo, Malo foi le galue. Te oe tuafine i le Alii. Sam Sopoaga, malo, Ia le Atua. malo le soifua manuia i lenei taeao. Faatalofa Ia le atu Atua. foi ia le tuafine ia Leilani Nautulolo. Malo le soifua Malo manuia. soifua manuia. Te oe Taeao tuafine. manuia, ia, Glory, i lenei hallelujah. taeao fou. Ia le Atua. Faatalofa atu foi ia i le uso ia Laubi, Josio. Malo le soifua manuia i lau fetalaiga. Saugagei. Ia. Ia le Atua. Te le sau loa fai lau sala. Aleluia. Faatalofa atu Naia, ia, Ia. Amerika Samoa. Ia le Atua. Malo soifua manuia i lenei taeao. Te oe tina o le aiga. Ia le Atua. Akata Pray for us. Lagaaia, faatalofa atu i lenei taeao fou. Ia le Atua. Faatalofa atu foi si ou tuafafine lea ia Moana Talavou, ia, lea sa mafuta mai foi i lenei taeao. Ia le Atua. I le tatou ma le auaunaga a le tatou Remnant Radio Okay. Samoa, Ia ia le si o Atua. tatou atunuu pele. Malo le tautua, malo le auauna, Ia. malo Malo foi le alolofa i le Atua ma Ia lona le Atua. finagalo. Alofa tele atu ia Lavi, faapea foi lau uso. Ia le Atua. Praise the Faamanuia Lord. le Atua i lavasiga o lenei aso. Ia, faatalofa atu le susuga i le toeaina ia Leone, alo Ia. tapuai. Malo soifua manuia, Pastor. Talofa Melpone, Manuia malo le galuega. alausu i lenei Taeao taeao. o lenei aso. Ia le Atua. Alu alu Ia, le mu ia. ke ua so so se se kangaroo i se vaivao. Wow. Faafetai Josio, lea Ia le faapea Atua. mai le susuga ia Joe. Ia. A uma le polokalame ona tao atu lea la faakali mai o le Sky City. Ola, kua mamao. Ia. Puli mai ma le upa. Joe, Joe, tau alo alo mamao ma le Sky City. Ia. Aua e fai mai alu i ngā city. Ke le iloa po le itu tamatau o le siki, o le city ngā ke e po le itu tau agavale. Alu le itu tamatau uso. Ia, a po fea foi le city, wai kele city i si o tatou atunuu Ia. nei. Ah. Ia. Le iloa po o Salt Lake City. O ke le mea ka o Salt Lake City, uso. Sau le, le, le mea ka o City of Christ. E lelei pe a se i lalo i le laumua. I mea lea i le susuga ia Ulale ma, ah, I, ma e ola ai. Ia. Ae a sese le city e alu ai. Ia. Ia, e fano ai. Ah. Ia, nga, maua ku ngai ngā mea nga ko K Road. Uso. Malo le usu, malo le galue. Faalakalaka mai. Aleluia. Ia, pau lea o nai o tatou, ia ma nisi o tatou aiga o lilo atu Ia vaai le i lenei Atua. taeao, e le Ia o le lilo Atua. oe i le silafaga a le Atua. Glory, hallelujah. Amene ma amene ma amene. Ia le Ia, Atua. sau ipu vai vela, Ia. sau malu taeao. Ia. Ia, e faapena, ia lea ua talanoa mai le susuga ia Joe, Auckland Sky City. O ka fa e se faafiki sole. Pei o amio Peteru, amio kama. Faatalofa atu foi i si ou tuafafine pele, le faletua o le faafeagaiga ia Sarah, ia le faletua aulelei ma le lalelei, Wow, wow, faafouina wow. Asera Sua. Alo, le Ia, soifua ma le manuia tatou ia te oe le auaunaga faletua. o le The Queen. Waterflows Ministry. Ia le Atua. Ia, lea la e faapea mai Ulale, tuli atu le tatama lea o Josio i le laumua. Ia, Josio, o au lea ua foi mai lalo. Ia. Ia, e lelei lava lou, lou agai ua uma ona faaaupegaina oe. Ah. Ia, a foi la lea. Ia, ia, ofu i ofu tau atoatoa mai. Manatua sau pulou. Aua pei a i ngā le weakness ngā pea. Ah, I, i. I le ai lo sau pulou, ia, Ia. sese lo le side o le city again. Faatalofa atu. Ia le Ia, Atua. i lenei taeao le susuga ia Soo Mapulisua. Ia, Ia, malo, Moira soifua Lofi, manuia. faafetai le mafuta mai. Ia le Atua le tino o Keriso Ioe, nei moni taeao ma fou. faamaoni uso Tiatia, ia susuga ia Leone le faapea mai, ma'i maue, pe ana tatou le vaivasa, moni ma faamaoni. Ia Ui le lea, Atua. ia ua uma lava ona atofaina e le Atua Ia le Atua nofoaga pastor. ma mea tatou te folafola ai le talalelei ma Ia. tatou auauna atu ai le Atua. Momoli atu foi le faamalo i aso taitasi e tusa ma faasoa, o le tufa mai foi i le Ia le Afioga a le Atua. Atua. Ia, Praise the e Lord. aoga mo i matou, e aoga mo i tatou uma, ia ua lava le tatou savaliga ma le Ia le tatou Alii. folauga, la Tusi Paia, e faamaai e liua mea, liua mea. Ah. Amene. E le faamaaia e le lalolagi fanau a le Atua. Ia. E faamaai e le isi kerisiano, le isi kerisiano. Ia. Ae le tuua i lalo e le isi kerisiano, le isi kerisiano. Ah. Ia. Foi lea e tatou te galulue foi lea faatasi, ia. O le galuega foi lea e tatou te galulue faatasi, ia. E help le isi le isi faapena, ia le tatou galuega e tauaveina o le ato laau a le Atua, a, e le amo toatasia e se isi pe se toalua pe se toatolu, a. Amene. Aua o se ata foi lea o le le paleni, a. Aua e toafa lava tagata ia sa latou amoa ia le ato laau a le Atua, ia o le ataga mo tatou uma, a. Amene, ia. Ia, tatou te tausoa faatasi ia le ato laau a le Atua. Amen. O le galuega a le Atua ina ia paleni galuega a le Atua ina ia au le ato laau i le mea le finagalo o le Atua, ia e ave i ai lana ato laau. Aleluia. Moni Ia le faamaoni. Atua. Ia lea la e saunoa mai le susuga ia Josio, 14 tausaga o ou inu vai le laumua, au ola. Oh. E likioa la a me'i mai luga i nei aukilagi. Ei, Ua ei, le ei. katoa le 21 tausaga. Lelei la Iakopo o lea na, a. Ia, a foi la lea. O lea na fulfill le... Ia, lea vai atu le 14 tausaga ae, ae foi mai. Ia, a foi la lea. Ma le isi mea, o lea e fesiligia foi lele. Aua o lea ua saunoa mai fai mai 14 tausaga o inu vai. It's a mystery. Kau ke le iloa po o fea le vai lea sa inu ai. E fua foi lele, e pei e foliga mai ua ala na mai luga nei. O lona uiga e le aoga ai le vai lalo pe a. Ia. A, o saili vai foi lele le vai e aoga mo le soifua o le, aua o lea e talavou tele 14 tausaga. A. Ke iloa, na inu loa i lau vai foi lele na whai. Vai vai la ia mai le skalima. Vai vai kasi a lau whai. Na inu loa i lau vai foi lele o le, o le vai o tinga. Ia, lea la ua inu malie. Lau manuia. Ioe. O le vai na. Lea foi na lau vaiga lea na aoga foi ia Pasta Fatu. Lea na manuia ai. La foi le igoa o lau vai. O ke le ka ua. Ke ke ua alu palu lau vai. Ia, na faatalofa atu le susuga toeaina ia Leatinuu. Elikosi Fiapule, faafetai le mafuta mai. Malo, soifua manuia uso. Ia le Atua. Manuia le Atua ia te oe le uso nei. Ia, lea la. Nei taeao. Lea faapea mai faletua ia Faafouina. Ua faateleina le momosi o le soifua o le susuga ia Pastor Leatinuu ona o le fiafia i le Alii aemaise le sao o le tagata e mafuta ai. A o e faatalitali ia Ieova. O lau kaliga i si o kofine, a. A o e faatalitali ia Ieova, e faafouina lo latou malosi. Ia, e pau lava o sau kali atu i si o kofine, ae le faapea o se poto ma se iloa o se tagata, a. Aleluia, Aua ana le sao lau filifiliga foi lea ma ou, ma ou saili i se mea ina ia maua ai le soifua foi le lelei o le, ia ma umi ai ia le, ia le, le ola, a. Le ala lea e le toe tesanai mai ai, o le maua le malosi. Amen. Faafetai tatalo ia te outou uma lava uo ma paaga le kolopo, a. Ia, ae le o se tagata, e le o se isi mea. Ah, Ia, please. ia, ia. E le o se isi mea. Ah. Ia, faaopoopo ai ma lau vai. Lea fai mai le tatou aiga e pasi atu lau vai. E mo. Ia, fai aua le popole. Ah, se i uma, se aua le toe faamaumau uma i lalo ia, ia ingredients ia. Maua ai le vai le. Vaai e le tamaititi ua faifai ua manuia lea ua alu faifai. I, i. Pei e foi lele e tau faalili mai, ah, ua matuai galo lava le alofa i le vai lea na faainu. Vai fai a pasta fatu, ah, ma manuia na o na blessing lava mea ia e aumai e, Amene. e tagata o le Atua ia te au. Leaga e aoga tele lau vai. Amene. So, Faatalofa atu le faletua ia Kalameli. Faatalofa atu Sini Australia. Ia lena a. Leai, e le o le vai tagutu faamolemole. Leai. Malo soifua manuia, Sino Keriso. Ua se i toe faasao atu le, le saunoaga a le faletua. A, le faapea o le, o le, o le lelei o le, o le tagata, o le, o le fiafia i le alii aemaise o le sao o le tagata e mafuta i ai, pei lava e le sao le laina mulimuli. O le, o le a le... O le faasaoga, o le sao o le tagata e talanoa i ai. Ae le o le sao o le tagata e mafuta i ai. E viia le Atua. E agalelei lava le Atua e... Ola i le Atua mea uma, a, la foi ua silafia e le Atua foi ia le tulaga lea ua i ai lou au tagata, a. Amene. Ia, e agalelei le Atua, ia, e faapena le soifuaga nei, a. Afai e le fiafia i le Alii ma faatalitali, a, ia e tapena foi ia e le Atua mea uma, a, Pastor. Ina ia, ina ia faafouina pea le malosi, a. Amene. Ia savali aua ne i makapogia, a. Ioe. A momoe malosi mea uma faapena, a. Ia. Toaga e faitau le Afioga Paia a le Atua, ia. A. O le vai lea, a. Ia. Aia. Ia, mai le tatou aiga lea e mananao mai i le vai a le susuga i le toeaina, ia, faafesootai mai le toeaina, ia, ona auina atu lea o sau vai. Ia, viia O le le Atua. vai lea na manuia ai Tiosio, lea ua, ia, lea ua tulai ai, ua oo mai ai le malamalama, ia, ua alu ae foi le pupula o Ieova i luga ia te ia. O le ala e faamanatu atu ai ai foi i si ou uso po o si ou atalii foi ia Sio, ai ma inu. Leaga e mamao le alu. Amen. Ke ua alu alu i le mea la ua ua nofo ai nei i le city. Ia. Ia ke ua toe poia i ni. A. Ia na toe manatua le mea le i ai le vaieli o Iakopo. Amen. Ia a ua mamao mai. A. Le a tatou agai i le tatou faatuga lea tatou taliu mai aua le faaauauina o le tatou malu taeao faaleagaga. Shalom. Ia, e toe faatalofa atu i nisi o le tatou aiga lea ua pale mai luga o le tatou auaunaga lelei taeao. Glory, hallelujah. Susuga ia Bonnie Mamea, faafetai le mafuta mai. Amosa Tusitala, faafetai le mafuta mai lenei taeao. Uso matua fafine i le Alii. Isaia Faumui, malo le soifua manuia. Oh, soifua manuia i tino Keriso. Pio Lamosi, God bless. Uma, uso matua fafine i le Alii. Glory, hallelujah. Suluvale Malona, faafetai tofine le mafuta mai. Ia le Alii. Christopher Benjamin Theomaia, faafetai. Moli Lomu, faafetai le mafuta mai. Ia, i ia le Atua lenei taeao. Ia i talitonuga, ia o le a tatou agai loa i le tatou malu taeao faaleagaga, ia aua le tatou faaopoopoga o lenei polokalame mo tatou lenei taeao. Ia, ma le agaga faaaloalo. Ia, o le a maua se tatou faamalosi i le tusi lea o Isaia e 60. Ia, fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 7. O fuaiupu ia lea ua ma aumaia. E i ai le manatu ma le talitonuga, o lo o i ai se faamalosi, o lo o i ai se faamanatu. Ia, mo le tino o Keriso, ia i lenei taeao fou ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o le a ma faitau atua ia verses ia e 7, ia ona tatou agai atu i lo lea i le faamatalatalaina, ia avatu ai foi se faamalosi ia mo tatou uma i le taeao nei. Ia, ia, tulai ia i nā malamalama ia, auā ua oo mai lou malamalama. Ua alu ae foi le pupula o Ieova i ou luga, auā faauta mai, e ufutia le lalolagi i le pouliuli, e ufitia foi nuu i le pogisa. Ae afio ae Ieova i ou luga, ma le pupula o Ieova e aliali mai lea i ou luga. E o mai nuu ese i lou malamalama, e tupu foi e o mai i latou i le pupula o lou alu ae. Ia e fetepaa'i i itu uma, ma e vaai, o lo o faapotopoto mai i latou uma, ua latou o mai ia te oe. O au tama tane e o mai i latou i mea mamao, e afisi foi au tama fafine i lou itu. Ona e vaai ai lea ma e olioli, e polepole oe, ma fiafia tele e lou loto, auā e le iua mai ia te oe le oa o le sami, e oo mai ia te oe le oloa o nuu ese. E ufitia oe i le va o kamela e tele, o kamela tanoa, o Mitiana, ma Efa, o i latou uma mai Seepa, e o mai, latou te aumaia auro ma pulu Lipano, latou te tala fiafia i viiga o Ieova. E faapotopotoina ia te oe lafu mamoe uma o Kitara, e auauna ia te oe mamoe poa o Nepaiota, latou te o ae, e tali leleia i lou fata faitaulaga. Ou te faamatagofie foi le fale o i ai lou matagofie. Ia. Amene. Ia le Atua o fuaiupu verses la ia e 7. Ia o lea o le a ma talatalanoa atu ai foi lea i le taeao nei. Ia o lo o i ai se faamalosi, se faamanatu, ia ma se feau mo i tatou uma. Ia a o le a tuuina atu le avanoa lenei i susuga i Faatonu Pastor Mike. Ia e na te tomua ai foi le ma faamalosi nei taeao fou. Ia, Pastor. Ia, lau susuga. Ia, malo, faafetai mo le avanoa, lau susuga le toeaina. Tomua nei itula o le taeao ma le agaga faaaloalo. O le mataupu le 60 o le tusi a Isaia, na e te silasila ifo i le faaautuina, o le tupu tele o le upu a le Atua ma le manuia o ona tagata. Amene. Tatou manatua foi tusi lea o Isaia o le ogatotonu lea o le, o le tusi paia. Lea e ua tatou i ai i le malu taeao faaleagaga i lenei taeao. O lea ua aumai mo i matou le afioga. Viia le Atua. Lea ia faapena ona logologo atu mo tatou le aiga o le Atua i lenei taeao. Tulai ia i nā malamalama ia. Auā ua oo mai lou malamalama, ua alu ae foi le pupula o Ieova i ou luga. O upu ia a le perofeta. Viia le O Atua. upu ia o le tagata o le Atua. Auā o lea ua, o lea ua, ua avatu i le nuu o le Atua, ina ia tulai ma malamalama, auā o lea ua ua oo mai le malamalama, ua alu ae foi le pupula i ou, i ou luga. O le matagofie lea o le tatou tusi faasoa i lenei taeao, ona o le fesili e mafai ona faatulai mo i tatou, o fea lea e te nofonofo ai? O fea lea e te paka ai i lenei taimi? O fea lea e te, e te paka ai i lenei taeao? A lea fai mai le Afioga a le Atua mo i tatou, tulai ia, inā malamalama ia, auā ua oo mai lou malamalama, ua alu ae foi le pupula o Ieova i ou luga. E i la le isi tagata ua, ua leva ona faatalitali, leva ona nofonofo, leva ona tatalo, a le fai mai le Atua, tulai. Faasusulu atu le malamalama, lea ua oo mai luga ia te oe, auā o lea foi ua i luga ia te oe le pupula o Ieova. Viia le Atua. Aisea? Leaga lea fai mai le Afioga a le Atua, mai le tala a le perofeta, ua ufitia le lalolagi i le pouliuli, ua ufitia foi nuu i le pogisa, ae afio ae Ieova i ou luga, ma le pupula o Ieova e aliali mai lea i ou luga. O lona uiga o lenei lalolagi o lo o tatou aumau ai, o se lalolagi pogisa. O se lalolagi ua tumu i le pouliuli. Lea e fai mai ai le perofeta, ua faauta, ua ufitia le lalolagi i le pouliuli. Ua ufitia foi nuu i le pogisa. A lea la e talanoa mai le tagata lea, tulai, inā malamalama atu ia. Ua ua oo mai le malamalama, ua alu ae foi le pupula o Ieova i luga ia te oe. Amene. Ona fai mai lea o tala a perofeta, e ō mai nuu ese i lou malamalama, o tupu foi e ō mai i latou i le pupula o lou alu ae. Te iloa le taimi e te tulai ai, o le taimi e te faasusulu atu ai le malamalama ma le pupula o Ieova ua i luga ia te oe, e ō mai tagata, e ō mai nuu ese i lou malamalama. Mai fai mai tala a Tusi Paia o tupu foi, e ō mai i latou i le pupula o lou alu ae. Ia te iloa la faagata mai i se faasoa o le fuaiupu lena e tasi agai i le fuaiupu e tolu. Ia lea ua amatamata atu ai le tatou malu taeao faaleagaga. Ia, e foi se isi mea e te fia faaopoopo ai le atunuu i lenei taeao, e ese le matagofie o le Afioga a le Atua mo i tatou. A, tulai ia, inā malamalama ia, auā ua oo mai i lou malamalama, ua alu ae foi le pupula o Ieova i ou luga. Ia ma le agaga faaaloalo. Viia le Atua, matagofie na ua foi ia le Ia o le, o le perofeta lea o Isaia, o le perofeta lea e pito sili ia ona tele ana perofetaga ia Iesu. A, le perofeta lea o Isaia. Ae vaavaai foi lea i ai i le, te fia aumaia le upu lea le, le faaaoga mai e perofeta o le malamalama. A, o lona uiga, ina ua agasala ia, ia le uluai tagata. A, Ia ma ka fili saunoa le agasala i le lalolagi, o i inā tonu a na amata mai le mea ta'u o le pogisā o le lalolagi. A, taimi ia na ulu mai ai ia le agasala i le lalolagi ma aafia ai le ulua'i tagata, o i inā tonu a le turning point o le lalolagi. A, le lalolagi paia ma le lalolagi matagofie ma le lalolagi, a, Na tapena le fa a vaavaai i le taimi na foi lele na fai e le Atua le lalolagi. Fai lea mea i le aso muamua fai mai ua silasila atu i ai o ia ua lelei. Sau i le aso lua, lona lua ua silasila atu ua lelei, ua silasila atu ua lelei, ua silasila atu ua lelei. O le silafaga a le Atua i le taimi o le creation, tasi lava le le mea sa silasila le Atua ma, ma, ma vaai ai le Atua, ua lelei mea uma. A, ua atoatoa, ua perfect ia le, le lalolagi. A o le taimi ia na, na ulu mai ai ia le agasala ma sau Satani ma faaosooso le uluai tagata, o i gā tonu lava na amata mai ai le aga pogisa le lalolagi. A, a vaavaai la i ai i fasi faitau, e fai lava si deep o upu ia mo tatou uma. A, ia o se mea lea lea e pei e foi e fesoasoani mai le Agaga o le Atua ia ma ua mate tufa atu. A, ia ae le, e le mafai ona ma iloa uma ni, a, ona faamatala lea ia, ia verses ia e fitu. A, e, e, e faifai le poto o le tagata ma lona iloa e gata. A, a o le Agaga Paia o le Atua, ia o ia na te faamatala mai ia tatou, ia ma, ma faamalamalama tatou i le uiga loloto o fasi faitau ia le perofeta. A, o le upu la lea, lea, lea fai mai i, le, le upu lea o le malamalama. A, fai mai i, tulai ia i nā malamalama ia, auā ua oo mai lou malamalama, ua alu ae foi le pupula o Ieova i ou luga. A, ua alu ae foi le pupula o Ieova i ou luga. A, a le fai mai, tulai ia, tulai ia, o ai lea fai i ai? A, tulai ia i nā malamalama. A tatou vaavaai la i ai foi lele le aiga Atua, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Ia lea ua tatou malamalama ma faalogo soo i ai foi lele o, o le Atua e in order ana mea. A, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Afai la lea ua agasala le lalolagi ma tatou tilotilo i upu ia a le perofeta, e i ai la le tagata po o se isi o le aiga Atua lea e faatatau ai le fasi faitau lea, i nā tulaia, a, i nā malamalama. O lona uiga, a tatou nofo ma tatou mafaufau i upu ia, o upu faaperofetaga, po o upu a le perofeta o Isaia. A, pei ona ou fai atu foi lele o le perofeta lea, o le, o le tele o le, o, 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 foi lea o, o, o le ministry a le perofeta lea, na ia valoia ia, ia, ia Iesu, a, le tama lea. Lea e ke maua foi i le, le a foi Isaia 6 ma Isaia 9, a, e tō le taupou, a, e whānau mai le tama e foaina mai le atalii e i lona ua le malo, le a ma le a ma le a ma le a, le tumu ai tonu i, a, i le tusi lea a le perofeta lea o Isaia, ae tilotilo foi la i ai i le manaia ia, a. A tatou mafaufau la i ai i le mea lea o le malamalama, a. O le malamalama e le o se mea a se tagata, a. E le o le malamalama e le o se mea e mafai ona create, a, e se tagata ola, se tagata soifua, a, na o le Atua na te mafaia. Aisea? Leaga o ia o le a? O le malamalama. A, lea la ua pogisa, lea ua agasala le lalolagi ma le uluai tagata seia oo mai i le aso lenei. A, o, o, o lea e pogisa le, le lalolagi, aisea? Leaga o lea e i ai le agasala. A, o lea la e, e tou te soifua ma o tatou ola i lenei augatupulaga, a, but see, is still here. O lea e i i, a, a, faafetai i le Atua, lea ua ia auiga mai lona alo, lea fai mai Iesu, o au nei o le malamalama o le lalolagi. A, lea la ua toe foi Iesu, a, a lea la ua pasi mai iā oe, lea e te maimoa mai le taeao, le upu lea, ma maua, ma tatou uma, le au kerisiano ma le, ma le tino o Keriso. O ai lea ua pasi mai i ai ia le, ia le upu lea, lea ua, lea ua, lea ua iā oe. A, o le fesili la i le taeao lenei, o le a lau mea na e fai i le malamalama na? Pe afai lea ua susulu atu, ua susulu atu i le malamalama o le Atua iā oe, o fea e maua mai ai? O Iesu. A, o le a o le upu a Iesu na fai mai? A, o outou o le a? O outou o le malamalama o le lalolagi, o outou o masima o le lalolagi. O le a le tatou mea e fai? A, o lea e pogisa lava le lalolagi. E le i taitai ona oo le lalolagi i le mea tau o le matuai malamalama atoa. A, e ese le malamalama lea pei o le malamalama lea ua tatou i ai, ma le malamalama lea e tautala i ai le Afioga Paia a le Atua i i. A, o fea mea o lea e i ai le malamalama na, o lea i i. O le upu a le Atua. A e fai mai ua tupu tele le upu a le Atua, le ulukala lea i luga i i. A, o le manaia lena o le fasi faitau lea mo tatou uma, lea ua oo mai ai le upu lea, o le malamalama. Se tu ia i luga i nā malamalama. A, le a le uiga o ia upu pe a tatou nofo foi lea toe break down le upu lea, a tatou mafaufau. Afai o le le fetalai tautala le perofeta i i, a, i upu faaperofetaga ia, o la e tautala pe point ia Iesu, o ia o le malamalama. lea ua leai se Iesu. Lea ua toe foi Iesu i le lagi, la ua afio i le itu taumatau. A o le fesili la, o ai lea ua i ai le malamalama lea? A, e le o ia oe. A, afai lea ua e talia Iesu, lea ua e talia le malamalama. Fai mai lea o Iesu, o outou o le malamalama o le lalolagi. O outou, oe lea e te maimoa mai, oe lea e te faalogologo mai i le taeao lenei, o gai ia oe le malamalama. O lea ia maua le malamalama. O le a le tatou mea e fai i le malamalama lea? E tatau ona, e tatau ona faasusulu atu le malamalama lea ia tatou. Ia, i tagata e le i malamalama, tagata ia e pogisa, tagata ia latou te le i taliaina ia le faaolataga. E latou te iloa Iesu, a o le faalavelave, latou te le i taliaina, a, latou te le i taliaina le malamalama lea. A, lea pei ona ma tufa atu i le vaega lea. A, o le, le, viia le Atua. Aumai sau paki e viia le Atua. A, o tatou o le malamalama. A, ma ke tu ai foi maua ia. Ma ke fia tu ai foi maua i totonu o le malamalama lea. Le malamalama lea, lea na sau mai Iesu, lea ua tuu mai e Iesu le malamalama lea ia oe. A, lea ua toe afio Iesu i le lagi. A lea la ua tatou faia loa la le galuega lea, galuega lea ua faaauau e tatou le galuega lea na sau Iesu pasi mai ia oe, pasi mai ia maua tatou te faia. O le a? O le faasusulu atu o le malamalama lea. A, i fea? Faasusulu i nuu ese, a, ma tagata ma isi, ma nuu ma i latou, latou te le i iloa, latou te le i taliaina le malamalama lea. A, pei ona i le vaega foi muamua lea, mai ua alu ae foi le pupula o Ieova i ou luga. O ai lea ua alu ae ai le pupula o Ieova? Lea ua alu ae i luga o tatou. A, aisea? Leaga lea ua tatou talia le malamalama. Ua tatou talia ia Iesu o ia o le malamalama o le lalolagi uma. Lea ua uma ona tapena e Iesu mea uma, tapena le taulaga mo le faaolataga. Lea ua toe foi Iesu i le lagi. Ia, a o tatou la, lea ua tuu mai i ai le galuega lea. A, tatou te a? Tatou te talaia le malamalama lea. I fea? I tagata latou te le i talia le malamalama. I tagata o la e i le pogisa, tele tagata la e i le pogisa. A, o le matuai le fia o ese mai lava o tagata ma le pogisa la e i ai. E le o fia manao foi e omai i i le malamalama. A, la ua fiafia i mea la e fai i le pogisa. A lea la e finagalo ia ia le Atua, ia oe ma au ma i tatou uma, lea ua, ua tatou ia tatou le, le, e le gata o le, o lea ua ia tatou le malamalama, a lea ua ia tatou le pule. The authority, lea ua ia tatou, lea ua ia oe. Ah, o le a lau mea e fai i le pule? Ah, le a le tatou mea e fai i le pule? Ah, e kaunga, o kau ona, ona tatou exercise ina le pule. Ah, exercise ia le pule, le authority lea ua aumai ia tatou. Ah, tatou te fai ai le galuega ma le mea lea. Ona lea ua uma ona aumai e Iesu, fai Iesu, ua ou avatu ia te outou le pule. Ah, le pule lea lea na afio ese mai Iesu na ua agasala le uluai tagata. Lea ua toe afio mai Iesu na molimau ai ia le perofeta lea. Lea fai mai ei lona ua le Malo. A, lea la na toe sau uma Iesu ma mea ia, sau e restore mai ia oe ma au ma i tatou uma, ina ia, ina ia faamalamalama le lalolagi nei tou te soifua ma o tatou ola ai. A, le manaia na o le upu lea, le, le i lau au faitau, a, mo tatou uma. A, pei o le uiga o le tala lea ma te fai soo atu a, a, atonu e faalogo soo ai i ia upu, a, o lago, laugaina foi e le aufaigaluega paia a le Atua, ia aemaise foi le auauna a le Atua na e te galue ai i lalo, a, viia le Atua. Fai mai le vaai, auā faauta mai e ufitia le lalolagi i le pouliuli. See? A, o le a le mea le fia ma faamalamalama o le lalolagi. O le fia faapupula mai le malamalama lea i le lalolagi, leaga e a? Leaga o lea ua ufitia e le pouliuli po o le pogisa. A, e ufitia foi nuu i le pogisa ae afio ae Ieova i ou luga. A, e ufitia nuu, a, pogisa le lalolagi, ae afio ifo le malamalama i ou luga. A, o ai tonu lava le tautala i ai ia le perofeta i, o Iesu. A, but, o lea ua, ua toe foi Iesu, a o fea la lea ua tuu ai le malamalama lea? A, o fea o i ai le malamalama lea? A, o lea ua ia oe, o lea ua ia tatou. O le a le tatou mea e fai i le malamalama lea? O lea e fia faamalamalama le, le lalolagi. O lea e fia faamalamalama nuu. Aisea? Leaga ua pogisa. Pogisa i le a? Pogisa i le agasala ma le amio leaga ma le tuuinanau o le tino ma mea o le lalolagi lenei. A, o lea e taumafai e faapupula atu le malamalama o le Malo o le Atua ma le Malo o le lagi i le lalolagi, ua matuai pogisa lava le lalolagi, ua matuai pouliuligia lava ia nuu uma. A, a o le taua o le upu lea, leaga o lea e, e, e point ia le, ia le perofeta ia Iesu i, a, but o lea ua leai se Iesu tino. O ai lea ua, ua replace ina Iesu e faia le galuega lea? O oe lea e te maimoa mai, ma maua, tatou uma lava le aufaigaluega a le Atua. A, a tatou galulue faatasi la, a, ia e vave lava ona malamalama le lalolagi. A, ia vave foi ona afio mai Iesu. A, ai o le mea lea lea ua faatuai ai le afio mai Iesu, ona o lea e le finagalo le Atua e fano se agaga se tasi. Oi vai le agalelei ma le alofa o le Atua, e le manao e fano se isi. A, ae ia, ia salamo tagata uma. A, ma ia, ia maua le ola e faavavau ma le Malo o le Atua. Lea na faia e le Atua le manuia ma le Malo na, ae le i faavaeina le lalolagi ia. A, lea e te maua i le Mataio e 25, pe o agapo ea lea na ma faasoa atu ai. Ia, viia le Atua pasi. Pei o si au la lea toe faaopoopo atu ai. Pupula Ieova e alu le aliali mai lea i ou luga. Vaai e, e o mai nuu ese i lou malamalama, o tupu foi e o mai i latou i le pupula o lou alu ae. Oi, vaai e, o lea e tautala ai ia Iesu. A, a o le uiga o lau faamatalaga, o lea e tautala le perofeta ia Iesu. A, lea, lea, a ua uma, ua uma, ua uma le ministry ia Iesu. A, e faafefea ona faaauau le, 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 le talaiga o le, o le, o le galuega lea a Iesu lea, lea, lea na perofeta mai, perofeta o Isaia. O ai e faia? O tatou. O le mea na ala ai na tapena e Iesu ona soo. A, o silafia lelei e Iesu e le taimi e, e toe foi ai i le lagi, a lea ua pasi mai le ausoo. Lea foi la ua tapena e le ausoo isi kerisiano o la ua momoe mai i Kiasa. A, a tapena foi tagata na le isi augatupulaga ma isi tagata, tapena foi la e isi tagata lea i luma atu o tatou, tatou. A, o lona uiga, o le, o le galuega lea, o le malamalama, ma le ministry lea, e tau e tau e tau, e pei o le pasiga o le, o le, o le, o le fua, a, lea ua ia tatou le taimi, le taimi lenei, ia le galuega lea. A, ia, ia, ia alu ae lou malamalama, aua ne i, a, viia le Atua, aumai sau pakipaki e viia ai le Atua i lenei taeao, a, fai mai, ia e, Fai mai, ia e fetepaai i itu uma ma e vaai, o lo o faapotopoto mai i latou uma ua latou o mai ia te oe. O au tama tane e o mai i latou i mea mamao, e afisi foi au tama fafine i lou itu. A, o upu a ia o upu faaperofetaga lava a, foi lea le perofeta ia Iesu. A, i le taimi foi le, le tautala i le nuu. A, ia manatua la, ia lea, lea ua, lea ua i ai le nuu o Isaraelu. A, lea ua i ai. Lea ua uma ona toe establish e, e Iesu ia lona nuu. Manatua na fesili ia soo Iesu ia Iesu, o, o nei e te toe afua ai le Malo ia Isaraelu. A, ia malamalama le tali a Iesu. A, o le mea na ua tuu a le pule a le Atua, a le Tama. A, e i ai le aso. A, ia la ua taunuu lava upu na. A, taunuu lava upu. Lea la ua i ai le Malo o Isaraelu. Ae tilotilo foi la i le mea lea ua tau ai fai mai e omai ia, a, fai mai e omai nuu uma. A, lona uiga la e tautala i le lalolagi atoa. A, aofia ai oe ma au ma tatou o nuu ese i i le fasi faitau lea. Ia pei o si au lea toe faaopoopo atu le pastor. A, ona o le augatupulaga le, lea ua tatou i ai, o tatou e faaauauina le mea lea. O tatou e avea le pupula lea. A, tatou e avea le pupula lea. Aisea? Leaga lea ua aumai e Iesu ia tatou. A, po o le malamalama lea. E fai mai Iesu, o outou o le malamalama o le lalolagi. E lua, e lua upu na aumai e faaaoga e Iesu. O outou o le malamalama o le lalolagi. O lona uiga, o lea e finagalo Iesu, a, ina ia malamalama le lalolagi. A, o outou o masima o le lalolagi. A, a tau tilotilo i ai, o lona uiga, o lea e fia faamasima le lalolagi. What's happened to the world? O le a le mea lea e tupu i le lalolagi? Ua ai e loi le lalolagi. A, o le matuaʻi sumalie o le lalolagi i tuʻigagau ma le agasala. Lea la fai mai, o outou o masima o le lalolagi. O lona uiga, o tatou e faatau faaogaoga le a le lalolagi ua matuaʻi suamalie o le lalolagi. Amene. O le matuaʻi sumalie o le lalolagi i lea mea ma lea mea ma lea mea ma lea mea. E vaai se mea ae, ae sumalie. A, ua e vaai se mea ae sumalie, e ai e loi. E faapena uma le ata o le lalolagi. A, le sumalie o mea o le lalolagi ni, le tuuinanau o le tino, o le tuuinanau o mata ma le faalialia vale o le, o le olaga o le tagata. E le o ni mea mai le Atua, o mea mai le lalolagi, o le mea la lea lea tupu i le lalolagi. Pei ona fai mai Iesu, o outou o masina o le lalolagi. Ua matuaʻi sumalie lava le lalolagi, ua matuaʻi ai lava e loi le lalolagi. Aisea? Leaga ua matuaʻi sumalie ai tuuinanau o le tino, tuuinanau o mata ma le faalialia vale o le olaga lenei. A, o lona uiga, afai o oe o le masima, a, ia toaga e faamasima le lalolagi, tatou, a, i le a? I le upu lea a le Atua, a. Tatou te molimau atu ia le upu a le Atua, leaga lea fai mai o outou o le malamalama, a, ia faasusulu atu le malamalama, ua le toe i ai Iesu, a, o outou o masima, faamasima le lalolagi. Aisea? Ua matuai sumalie lava le lalolagi i le augatupulaga lenei ua tatou i ai. Ia ma le agaga faaaloalo, Pastor, viia le Atua i lenei taeao, a. Amene. Moni ma faamaoni. Malo foi le faasoa Viia le Atua. Taeao. E faamaoni lava Afioga a le Atua, o lea ua fetalai mai mo i tatou nei taeao. Glory, hallelujah. O le le la tatou agai i le fuaiupu e 5, a. Ia, le viia le ua Atua. uma ona e kava le fuaiupu e 4. Ia, viia le Atua. A o le matagofie ia o le, o le vaega lena e fai mai e ufitia le lalolagi i le pouliuli, e ufitia foi nuu i le pogisa, ae afio ae Ieova i ou luga. Amene. Ma le pupula o Ieova e aliali mai lea i ou luga. Amene. O lona uiga o le tagata ua talia le malamalama. O le tagata lea ua ia faatuatua i le malamalama. Amene. Leaga o lea tatou te i ai i le lalolagi pogisa. Amene. O le tagata la lea lea fai mai le perofeta, ae afio ae Ieova i ou luga. Ma le pupula Ieova e aliali mai lea i ou luga. Amene. Amene. Praise the Lord. A oo la le taimi e te, i so o se mea e te agai ai, o le, e pei e faaperofetaga ia, ia le malu taeao foi i lenei aso a le Viia le Atua, Pastor. Ona fai mai lea o le perofeta. Glory, hallelujah. A oo la ina afioa'i Ieova i ou luga ma le pupula Ieova e aliali mai luga ia te oe, e ō mai nuu ese i lou malamalama, e tosina mai tagata. E molimauina e tagata lea le malamalama o lo o i luga ia te oe. E vai e o ai tupu, o tupu foi e ō mai i latou i le pupula o lou aluaʻi. Kaukia. E ao ona tatou ao. Hallelujah. Tulaʻi, tulaʻi i nā malamalama ia. Ma o lea ua oo mai lea, ua oo mai le malamalama. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Viia le Atua. Mai loa lea i le fuaiupu le 4 lea sa faasoa ai le susuga ia Leatinuu. Ia e fetepai i itu uma, ma e vaai, o lo o faapotopoto mai i latou uma, ua latou ō mai ia te oe, o au tama tane o mai latou i mea mamao, e ʻafisi foi au tama fafine i lou itu. Wow. Amene. Wow. Viia le Atua. Ia. Praise the Lord. E pe kau kai pei o Nehemia a. Ia. Tausiaiga o pa a. Ia, viia le Atua. O le pelu i le isi lima, o le... Ia. Ae fatu maa i le isi lima. A lea fai mai le afioga a le Atua, ia e fetepai. Lona uiga e tatau ona e tilotilo i lou itu taumatau. Ia. I le faaleagaga lea. Ia, ia, ia. Spiritual speaking. E tatau ona e tilotilo i le itu taumatau. Ia. Ia e fetepai i itu uma. Ia. Ma e vaai. Ma e vaai le i. E le o fai mai ia e fetepai i itu uma, ma e soona atu. Ia. Pe vaai foi lele one side. Amene. Pe vaai i le pito e tasi. Ia e fetepai i itu uma, ma e vaai. O lo o a, o lo o faapotopoto mai i latou uma, ua latou omai ia te oe. Ke loaʻa o le taimi e, e i ai le malamalama ma le pupula i o mai luga ia te oe. E manaomia e tagata le faamalologa. E manaomia e tagata le upu a le Atua. E manaomia e tagata le, le manuia. Viia le Atua. Ai foi tatou te le saili ni vavega. Pei o le tatou le ulutala o le, a, o le tupu tele o le upu a le Atua, ma le manuia o ona tagata. Amene. Aleluia. Viia le Atua. Ua latou omai ia te oe, o au tama tane omai latou i mea mamao, e afisi foi au tama fafine i lou itu. Glory, hallelujah. Pei lea perofeta, ona e vaai ai lea ma e olioli. E polepole oe ma fiafia tele lou loto, auā e liua mai ia te oe le oa o le sami. Oka, oka sole. O le sami o lea i ai le penina tautele. Ia, viia le Atua. Aleluia. E oo mai ia te oe lea, le oloa o nuu ese. Well, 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 well. Matagofie le upu a le Atua mo i tatou a. Viia le Atua. Ah. E te vaai i manuia o le Atua. E faapupula e le Atua oe i ona manuia i fea? I le lalolagi lenei tatou te i ai. Viia le Atua. Pe a ona, pe a ona alu ae le pupula o Ieova i luga ia te oe. Amene. Pe a oo ina e talia le malamalama ma e tulai. Ia, viia le Atua. Ona e vaai ai lea ma e olioli, e polepole oe, e le o fai mai e makuā popole. Ah. Ia, ia, viia le Atua. Viia le Atua. E polepole oe ma fiafia tele lou loto, auā e liua mai ia te oe le oa o le sami. Wow, A faaleagaga mai lou mafaufau i lenei taeao Samoa le atunuu pele. O le matuā tele lava o le oa lea e taoto i le sami. E oo mai ia te oe le oloa o nuu ese. Amene. E le tau saili e tatou le manuia. E sau le manuia e saili tatou. Mai lea perfect, e ufitia oe i le vao kamela e tele. Sorry. Pei e moni ai lau saunoaga, o le tipi o upu a le aposetolo. Ah. Ia, viia le Atua. O kamela taanoa o Mitiana ma Efa, o i latou uma mai Seepa e omai, latou te aumaia auro ma pulu Libano, latou te tala fiafia i viiga o Ieova. E prophetic tele le tatou malu taeao i lenei taeao. Ia, viia le Atua. E, o le key word nga ia i o le ufitia. E ufitia oe i le vao kamela e tele. Ia. Fai mai le isi upu, o kamela taanoa o Mitiana ma Efa, o i latou uma mai Seepa e omai, latou te a, latou te aumaia le auro lelei, ma pulu Libano, latou te tala fiafia i viiga o Ieova. Ke iloa ona tosina mai agaga, e omai ma le a? E omai ma le viiga o le Atua. Leaga o lea ua latou molimauina i luga ia te i tatou, ia te oe ma au ma i tatou uma, lea ua i ai le pupula ma le malamalama. Lea ua latou molimauina lea, le manuia. Amene. Me e ka fia laku a. E se lou olioli nga ua i ai le Fia alu a Isaraelu. Ke vaavaai atu lava le faasalalau mai a le malaga a le ualii le Isaraelu. Ia alu a Isaraelu. Ah. A le oo foi le ola e whaapau, alu oo i Isaraelu. Leaga o le ata lena faaletino o le ola e faavavau, o le Malo lea na o i ai le nuu. Amen. Ah, o le, o le nuu folafolaina, o le ata o Kanana, ma le nuu lea na o i ai ia, ia le, ia Isaraelu, o le ata o le lagi. Ah, Hallelujah. O le ata na i lalo nei i le tino nei. Ah. Ia, a o le, a o le nuu moni lea tatou te tapena ai, o le lagi, i, i, ae tilotilo i pei o le, pei o le mea o le tala faa, faataoto. Ah, ona le earthly story, but heavenly meaning. Ah. Amen. E matuai tutusa lelei. Ah. Ia, mai le manaia o le, o le a, manaia o le mea lea ua te ua ta oo i ai. Ah, lea pei ua tau lavea atu ai foi lele ma le, ma le malaga lea ta te faasilasila pea i aso uma, aso uma, aso uma. Atonu pei e link le, le ia tulou, e le i faapea na maama ia le, le vaega lea ona foga le o se vaega o le malaga lea ma ke pisapisa atu ai i tele o aso leai. E, e fesoosootai e le Atua mea uma mo lona viiga. Amen. Pei o le upu a le Afioga Paia a le Atua. Afai o lea ua te i ua maama ia le mau lea, a, ma ma talanoa atu i ai. Ae vaavaai atu le mea lea ua omai i, a, o le upu lea e matuai manaia ia te au lea na omai ma, e le gata na omai ma mea. A, ia o mea lava ia e le ni latou mea. A, o mea uma lava o mea a Ieova, o mea uma lava o mea a le Atua. Amen. E leai ma sa tatou mea, e leai ma se isi o tatou e own ina se mea e tasi i le lalolagi lenei. A, God owns everything. I fea? In heaven, on earth, and underneath the earth. Ah, belongs to God. God owns everything. E leai ma se tatou mea lava e tasi. Faafefea na faamaonia e le ia. Hallelujah. A le fai mai le Afioga Paia a le Atua. A, na tatou omai le lavalava. E faapena foi ona tatou toe foi, tatou te toe foi le lavalava foi. A, a o mea uma ia o le manaia o le vaega lea le pei ona lea pe a e silasila i ai i le mea lea, ina ua malie tagata, ina ua talitonu tagata i le Atua, ina ua latou taliaina Ieova le Atua o Isaraelu i le tala lea. O le a la le mea lea ua maua i tagata? O ai tagata ia lea ua omai ma oa ma mea uma ma lau mai lea mea? O ai tagata ia? O tagata ua kau ke faaupua, o tagata ua faaolaina, o tagata ua latou talia Ieova le Atua o Isaraelu. O le upu manaia lea i lau faitau i ai, pei ona ou fai atu, o mea ia e omai ma latou, e moni o mea la, o latou, o latou la e sa i o latou lima, ia mea auro ma mea ia, a o mea a le Atua. A, a o fea le mea lea ua omai? Lea ua toe aumai, toe omai, toe aumai i le Atua mea ia, aua o mea a le Atua. A o le manaia la o le fasi faitau lea i le faapea fai mai, ua latou fiafia i viiga o Ieova. Oi vaai e, a, ua latou fiafia i viiga o Ieova, le Atua o Isaraelu. Lea la ua omai, lau uma mai mea ia, a, lau uma mai mea ia i fea? Lea ua lau mai i, i fea? I Ierusalema, a, lea ua omai lau uma mai i Ierusalema mea ia, ina ua, ina ua latou iloa ma fiafia i viiga o le Atua, ina ua latou iloa ua latou talitonu iā Ieova le Atua o Isaraelu, lea la ua omai lea. A, a ko le toeaina ia, Mum, lau uma ifo a, ke kanga suesue ia lalo le, le, le pusa koso nga i lalo, a. E aua ua tele foi a toeaina e nofo ma gagā tupe mea nga, a. Kanga le koso mai fafo, kanga le lau uma mai ia au lo. Ua te ia si lo matua mai sole. Se ua leva na sue ku lisi ka kou suka lia le ke ngā i ngei 200. A, fonga o se tala faataitai lea ou te fai atua. A, ko aisea, ona ua, ua, ua talitonu loto o tagata. A, ua iloa e tagata, ua talitonu tagata ia Ieova lea, le Atua lea o Isaraelu, pei o le tala lea. A, a o le uiga foi lele o le, o le tala pei o lea ua, ua tau refer atu le tala lea foi lea, ia, E iloa po o e makamaka mai foi i le mea lea e taumafai e faasalalau atu lenei malaga. A, ia lea pe sau, ia sau e ave sau, faatau sau $100 e te alu e spend i o i le nuu o le Atua. A, pei e faapena le uiga o le mea lea ua tupu i i. Aisea? Se a le mea ua oso ai lou fia alu i Isaraelu? Leaga ua e talitonu. A, ua e talitonu i le upu a le Atua, ua e talitonu i le Atua o Isaraelu, ua e talitonu ia Iesu, o le a? O le Iutaia. O fea na fanau ai e le na fanau ai i o. I o i fea, i o i Isaraelu. A. Ia, fiafia e o e vaai, a, matamata mea faapena. Ka pei o le mea lea ua tupu i i. Fai mai ua latou, ua latou, ua fiafia i viiga o le Atua. A. A oo la na faapea e ke malaga le malaga lea, sole. E ke alu fiafia. A. Le a le mea ua e fiafia ai? Leaga ua e talitonu, ua e iloa, a, ia, ia Ieova le Atua o Isaraelu, po o Iesu Keriso, lo tatou Faaola, na fanau i o, a, i Isaraelu. Pei o se au lea toe faaopoopo atu, Pastor, a, e leai ia se Kerisiano e le o sauni e alu i se malaga lea, e le oo ia te ia le mea lea tau o le fiafia. Fiafia i le a? Fiafia i viiga o Ieova le Atua o Isaraelu. Ia ma le nuu, a. E vaai le gasolo o tua tagata i totonu o le nuu. A, Ina ua, ina ua iloa e tagata, o o le ga, ga susu mai le malamalama. Hallelujah. A, ia lea ua malamalama ai tatou. Gaue iā oe, gaue iā maua. Ia faasulu atu le malamalama i le isi tagata. Ma ka'u atu i ai Ieova le Atua lea ma Iesu Keriso, a, ina ia i ai se taimi ia fia alu foi ia fia tafao i o fia matamata, a, ia viia le Atua i lenei itula o le taeao, Pastor, pei o si au lea toe vaavaai atu i le vaega lea o le tala, viia le Atua. Moni ma faamaoni, o lea ua faaiuina le tatou polokalame i lenei taeao. E te vaai, e te olioli, e fiafia tele lou loto. Praise the Lord. Aua e liua mai ia te oe le oa o le sami, e oo mai ia te oe le oloa o nuu ese. E ufitia oe i le vao kamela e tele, o kamela taanoa o Mitiana ma Efa, o i latou uma mai Seepa e omai. O lea ua omai tagata, latou te a, latou te aumaia auro ma pulu Lipano. Amen. E sao ia le susuga ia Leatinuu. Nofonofo lava le isi toeaina e te'i lava le loomatua. Tatala atu lava le kapoki na le isi aumai, fea tatou te o ai? Te iloa lava le mea lea ua ola ai lou agaga. Tatou o e Tatou o i Isaraelu. Ae aumai ai i fafo, oh, ko se kusi siaki ia. Viia le Atua. Latou te aumaia auro lelei ma pulu Lipano. Lea la fai mai loa le mea lea na faasoa atu ai susuga e le Atua, latou te tala fiafia i viiga o Ieova. Amene. Glory, hallelujah. Mai lea o le faaumaga o le tatou tusi i lenei taeao, e faapotopotoina ia te oe lafu mamoe uma o Kitara. E auauna ia te oe mamoe poa o Nepaiota, latou te o ae, e tali lelei ai lou fata faitaulaga. Ou te faamatagofie foi le fale o i ai lou matagofie. Aleluia. Ia, viia le Atua i lenei taeao, o lea ua toai taunuu mai sa o le susuga i le faafeagaiga, ia aua foi le tatou polokalame faatulagaina i lenei taeao, leo o le faaolataga. Ia, tuuina atu ia i lau susuga toeaina Leatinuu e te faamaeaina le tatou malu taeao, se isi vaega e te fia saunoa ai, ia, ma se tatou tatalo aua le faaiuga o le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Ia, viia le Atua i lenei itula o le taeao, e i ai le manatu ma le talitonuga, ia o le a faagata mai i le tatou polokalame i lenei itula o le taeao. E i ai le manatu ma le talitonuga, ia ua faafiafiaina ia lou finagalo ma lou agaga i lenei taeao, ia e ala i le upu a le Atua. Ia, e le o i ai se atoa ia maua, a se mea ua faailoa mai le Agaga Paia, ia ma te tau ma tufa atu. A o le tatalo, ia matua faatele atu e le Agaga Paia ia te oe, ia lana upu ma le savali i lenei taeao, ina ia faamalosia pea i tatou i le tino o Keriso, ia fafagaina pea ia lo tatou faatuatua e ala lea i lana upu. Ae le i faia la se tatalo faaiu, ia na ona toe faamanatu atu le tatou malaga i Isaraelu i le tausaga fou pe a tusa ma le finagalo o le Atua. E i ai se mea e te fia malamalama ai pe te fia fesili ai foi, ia na e valaau ane lea i le numera na ua i luga o le tatou screen. Ia faafesootai mai le susuga i le Faatonu Pastor Mike Pureta, ia ona talanoa atu ai lea ia te oe ma faamalamalama atu ia nei vaega o e fia malamalama ai. Ia, tatalo mai, tatalo atu, ina ia tatou aulia faatasi lea aso pe a tusa ma le finagalo o le Atua faataunuuina ai ia lea faamoemoe. Ia lea ua faalogo i le upu nei taeao. A, ia na o atu fiafia tagata ma le viiga o le Atua ia i Isaraelu ma Ierusalema i le taimi lea. Ia ou te talitonu e faapea foi la ia ia tatou pe afai e faataunuuina lea faamoemoe pe a tusa ma le finagalo o le Atua. Ia e leai lava se isi e le fiafia, ia ma ave le viiga o le Atua, ia ma malaga atu ia i le eleele ma le aai pei ona taua i lalo. Ia, a o le taimi nei, ia o le a faamaea mai i le tatou polokalame i lenei itula o le taeao i se tatalo puupuu. Ia, Ieova e le Atua o le matou Tama, faafetai mo lau upu, maea le galuega e le atoa e le atoatoa o le tagata. Lafoai atu i lou Agaga Paia, na te molioo, na te faamatala loto, na te faamalamalama ia i ai o finagalo ma loto o lou nuu, ia o ou tagata, aemaise lau Ekalesia Paia i le taeao lenei. Tama, faanautaiga, ia laveaiina se agaga mo lou Malo, e le gata i lea o agaga o si o matou atunuu pele o Samoa. Ia e le gata foi i lea, ia faamalosia tino o Keriso, ina ia tasi le tino o Keriso, se upu se tala. Ia ua le tautamalii i lau faafofoga i le taeao lenei Tama, faamagalo mai i maua o au auauna, a ia foi atu mea uma i lau afio ina ia viia ma viia ai oe nei ma aso uma e oo atu i le faavavau, e faavavau, e faavavau lava. Ia i lou suafa paia, le suafa mamalu, le suafa silisili ese, e maualuga, e loloto, e lautele, le suafa o lo o tumu i le alofa ma le alofa mutimuti vale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene, ma amene, ma amene. Ia, mai ia te au nei le atunuu malo fou faapea le susuga le faatonu Pastor Mike Pureta, ia, ma te faatofa atu ia i lenei itula ia o le taeao. Tofa soifua Samoa. Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.